الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Абу ТӀалиб хвараб мехалъ, Къурайшиязул рахъалъан аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе цеве Абу ТӀалиб чӀаго вукӀин мехалъ букӀинчӀелалда зарал щвезе башвана аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе. Гьединаб захӀмалъида авараг къватӀиве вахъана ТӀаифалде ине, шагьарха ТӀаиф. РакӀ бекун, цо нилъеца абула, цо пикру биххун, щиб гьабулеб лъаларогоха, вахъана авараг къватӀиве ТӀаифалде. РакӀ бекиги ва пикру биххиги ва жиндирго Къурайшиядасанги, жиндирго гӀагарал чагӀаздасанги, имгӀалзабаздасанги, гъосул чӀужу Умму Жамилдасанги, гъоздасан киназдасаго щвараб гьал заралалъха. КъватӀиве вахъана авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ГӀали асхӀабас бицунаго, радияллагьу тагӀала гӀангьу, ва Абу ТӀалиб хвараб мехалъ жинда авараг вихьана саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Къурайшияца, Къурайшиял гьадин дандчӀвараб мехалъ цоцахъе цӀацӀанха, цоцахъе гьадин цӀацӀан гьадилан зарал гьабулан гъосде, Къурайшияца гъозги абулан гъосде, мун ищила гьал БетӀергьан Аллагь цо вукӀила абулев чи, гӀемер гьечӀила абулевха. Хадубги ГӀали асхӀабас абулаго, Аллагьас гьаги жидеда цо гьакимасда гьесде аскӀоре къазеги кӀолароан, кӀвечӀогун гьадин дагьал доран чӀолан ниж Абу Бакар хутӀун. Абу Бакар тӀаде гъоздеги кӀанцӀун, цоясда кьабун, цо цогиялъ речӀчӀун, гьадилан авараг цӀунуланила гъос жинца абулаго: «أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله». Нужеца вухуларищила гьев чи аварагха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьес жиндир БетӀергьан Аллагь вугила абунилаги абун. Гьединаб уже захӀмалъи букӀанила аварагасе, гьелцинги къватӀиве вахъанила ТӀаифалде. КъватӀиве вахъинги ТӀаифалде букӀанила, Шаввал моцӀ букӀанила гъоб 10-абилеб сон аварагасе авараглъи кьуралдасаха. Зайд бин ХӀарисат, гьавгун цадахъ вахъуна авараг къватӀиве гъове, цоги риваяталда абуго, живго вахъунилаха, гӀадан чи вукӀунарила цадахъила. ТӀаифалде вахъинги буго вакӀарав Сакъифил абураб тухум. Гъоздасан тӀалаб гьабун гъос ислам аварагасха, хьуллъун гъоз ислам босилин абун, гъоз цинги жинде кумек гьабилин абун ислам тӀибитӀизабизе, гъолги жинда нахъа чӀелилин абун, гъоб гьасде данде бахъараб жиндирго къавмалде дандеха. Щайгурелъул, щай гъове гъов арав, гъов эбелалъул гӀагарлъи гъобаса букӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасулха, ТӀаифалдаса, гьелъ ана авараг гъове. Гъове гъов щвараб мехалъ ТӀаифалде, ана гъов гьеб Сакъиф тухумалъулго бутӀрухъе. Гьевги бутӀрул рукӀанила гъозул лъабго вац. Цоясде ГӀабду Ялил букӀанила цӀар, гьесул вац МасгӀудги вукӀанила, цоги вацги вукӀанила цинги ХӀабибилаги абунха. Гьанже гьав лъабацагоги гьаниб бицунабго хадубги гьаз ислам босичӀила гьазха. Гьав ХӀабибилав гьесулги дагьаб цо-цо рагӀаби ругила, ислам босана руго, босичӀила руго, ну, в общем, лъабацаго исламги босичӀила хадубха. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кӀусана гъозда аскӀов, гъозде аскӀовеги унха, ашвана бицине щай жив вачӀаравлиха. Гьадилан нужер кумек тӀалаб гьабун вачӀунго ислам тӀибитӀизабизе, жинде данде бахъараб жин къавмалде данде, нужги жинда цадахъ, жинда нахъанги нуж чӀезела. Гъол абида, цӀакъ лъабацагоги цӀакъ къабихӀал жаваб кьуна аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ТӀоцевесев гъов ГӀабду Ялилил аварагас абуна: «Мун авараглъун витӀун ватани, жинца инеги ун, гьеб Маккаялъул, гьеб Маккаялда тӀад ванго ханха тӀутӀун балила, мун гӀадав чи авараг витӀун ватани», гьагъадин цо къабихӀал рагӀаби гъос. Цогияс абуна: «Аллагьасда тӀокӀав чи щила ватичӀо, мун гурони авараглъун витӀизейила». Лъабавилас абуна: «Жив Аллагьас гьаги мугун къагьазего чӀила». Жив гьагъадин цо къабихӀал рагӀаби абуна гьаз аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде. Гъозда аскӀоса вахъана авараг, гьединго хьулги къотӀун, Сакъиф тухумалдаса ва пайда щвелин абунха. Аварагас гъозде абуна: «Гьав жив нужехъе вачӀин, нужеца бахчейила. Ай, жиндир къавмалъде щвезабугейилаха». Авараг гъода гьединго бокьичӀоха аварагасде къавмалъго щвезабизе, итак данде рахъунги, дагьалги рахъинарищ гъол данде, къавм халсул. Гъоз абуна цинги гьаб жидер шагьаралдаса къватӀиве лъугьайила. Мунго хвасар гьавулев, мунго цӀунулев шагьар балагьизе айила мун. Гьадинанги абун, гъов инаго тӀаде жувалъе гъол гӀантал чагӀиха, гъоз гъола аварагасе тӀаде, жидерго лагъзал гъола, лъимал гъола тӀадеха. Аварагасе гьединанго рикӀкӀварилаго, ахӀделаго, гъозда хадур уна гъол, Гъо авараг васаинаго гъоло тӀаде гъурал чагӀи кӀиго мухъалда чӀанило. Авараг цо кӀиго мухъалда гьоркьосан инав кӀинаш авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гъо башванило ганчӀал речӀчӀизеха аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо хӀатӀал рорхуланила аварагас, гъо хӀатӀада щунха, хӀатӀал речӀчӀарал ганчӀал щун, гьадилан бидул цӀунила аварагасул хӀатӀал гьагъаб батлан инаго. Цоги риваяталда абулаго, хӀатӀал, хьитал хажаниса бидул цӀунила аварагасул, гъодилан гъоркьосан гъо речӀчӀарал ганчӀацаха. Гъоб ганчӀица унтизабураб мехалъ аварагасаха хӀатӀилъ речӀчӀараб, инав вугев чиясаха хӀатӀилъ гъоб ганчӀалги щун кӀусуланила авараг, унтараб мехалъ гъозда гьоркьосан инаго. РачӀинеги рачӀун, гъоз кӀиго вац гьадинан тӀаде вахъинавуланила авараг. КӀусун течӀого тӀаде вахъинавулареб цӀидасан ганчӀал гъосулъ речӀчӀизеха. Гьадинанги абун, тӀад гъосда релъанхъилаго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда. Гьединан гьоркьоса инав вукӀана Зайд ибн ХӀарисатги, гьагъаб речӀчӀулеб ганчӀалда аварагасда цеве чӀун, гъов цӀунулев вукӀанила, чанго бакӀалъа бетӀер беканила Зайд ибн ХӀарисатилгиха. Гьадинан анила гъорасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бидулги цӀун, гьадинан щибги гьабун, гъоздаса рорчӀун цо ахикьа рорчӀанила гьалха. Ахикьа рорчӀанила гьал, цоги варасалда абулаго, гъолев лъабацаго гъунила гьал, гъолев жидер гӀантал чагӀи, лъимал, лагъзал аварагасде тӀадеха, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде тӀаде, гъодилан гъоб ганчӀал речӀчӀизе лъанила, гъол кӀанцӀанила цинги гъодилан, уже гъоб росу шагьар тун хадурги рачӀанила гъозда гъолха. Гъол уже гъозухъа рорчӀанила цо ахикьаги кӀанцӀун, ГӀутбатги Шайбатги, РабигӀатил лъимал, гъолев гъоб Маккаялдаса ахӀулха, гъо аварагасда данде чӀун рукӀар, гъозул ахикьа рорчӀанила. Гъозул ахикьа рорчӀараб мехалъ гъолъ гьалъ магӀна кьолахъо, шагьаралдаса лъикӀго къватӀир рачӀун гъозда хадув, аварагасда хадув ганчӀалги речӀчӀуларгоха. Гъоре гъол ахикьа жанир рорчӀараб мехалъ ГӀутбатилги Шайбатилги гьав кӀиявго къурашиязулха, цинги руссанила нахъ. Гьанже гъове щвараб мехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьагъадилан бидаги вецӀцӀилаго гъове щварав чи гьагъаб бакӀалъ дугӀа гьабуна аварагас: «Аллагьумма, я Аллагьила, жив дуде зигардилав вугила, жиндир къуват загӀиплъа букӀиналъ, жиндир уже нухалги дагьал ругилащи, кинал жинца нухал хӀалтӀизабугила, лъаларгун вугилаб ислам тӀибитӀизабизеха. Гьединго жив гьев гӀадамацаги жив гӀодовегӀанав вугила, я АрхӀамар рахӀимин», аварагас дугӀа гьабула. Мун вугила БетӀергьан, загӀипазул БетӀергьан, мун жиндир БетӀергьанги вугила, дуца жив лъидейила тӀамун тун вугев. Гьадин абула дугӀаялда, хадубги аварагас абула: «Гьаб жинде, гьаб щиб жинде захӀмалъи тӀаде бачӀаниги жинде къварилъи гьечӀо, БетӀергьан Аллагь, мун жин дур дида ццин бахъун батичӀелдаса нахъе». Гьадилан абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъол кӀиявго гьаланци, гъол Шайбатилги ГӀутбатилги, гъол жоялда жанна ахикь гъол кӀиявго рукӀараб мехалъ, гъоздаги бихьула вукӀанила, гьав кӀияздаги бихьанила гъол аварагасде, гъол гӀантал чагӀаца, гъол ганчӀал речӀчӀиги гьаб кинабго жо бихьанила гъоздаха. Аварагасгицинги гъол рихьараб мехалъ, гъол ГӀутбатги Шайбатгиха, ай, аварагас вокьичӀила гъозда живго вихьун ватизеха. Цинги, щайгурелъул гъосда лъалеб букӀуха гьал кӀияцаго гъосие доба Маккаялдаги гьабулеб букӀараб зарал, доздаса гьазие зарал гьабулел чагӀаздаса кӀиявго лъал. Гьанже гъодинаб хӀалалда гъов вихьараб мехалъ, гъозулцинха аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо рекӀел гурхӀел бачӀана рекӀелъ гьав кӀиясулха. Жидерго гъов жо ва ахӀанила гъоз лагъ вукӀарав, ахӀизегӀан гъовги насрани вукӀанила, цинги ГӀадасила жиндир цӀар бугоха. Цинги хадуб жинца ислам босарав асхӀабзабазда рикӀкӀунев чи вуго гьавха. Гьеб мехалъ насрани вукӀана гъозул лагъ, гьав ислам босун хадусан Бадруялъул гъазават башвалеб цеве хванила ГӀадасха. Гьев ахӀанила гъоз абунила, гьаб гъоб кьунила чанго кварчел гъожоялъул, гьаб жо цӀибилалъул, цӀолбо ахукъун. Цинги босейила гьаб кварчалабил абуна цо гъожоялда жаниб лъелила, цо тӀутӀалда жанибги лъелила, айила, босейила гьадав чиясухъе босейила, кьейила гъосухъе кванайила абе, аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цинги ГӀадасе цо гьадин гьабула, вачӀуна аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагасде цебе лъола гъосул цӀибилха, хадуб абула кванайила. Аварагас гъов ГӀадасги аскӀов чӀун вукӀун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул квер гъолде бегьараб мехалъ, цӀибилалде бисмиллагьила абула аварагас, бисмилла бахъулха, цинги кванала. Щайгурелъул бетӀер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо гьадги жо Бисмиллагьалдалъун гурун, кинабго бисмиллагьалдалъун гьабулеб букӀараб. Цинги амруги гьабула аварагас цогиязеги кинабниги жо бисмиллагьалдалъун нуца байбихьи, ай, кӀвар бугеб жоха. Аварагас хӀадисалда абулеб бугеб, щибаб иш, жиндир кӀвар бугеб, жиб бисмиллагьалдалъун байбихьичӀеб, гьеб баракат гьечӀеб букӀунила абураха. ХӀатта гьелъул кӀвар букӀиналъ аварагас нилъеда амру гьабураб жо буго, кваналаго, мисалалъе, бисмилла бахъизе кӀочани, ахиралда ракӀалде щвани, «Бисмиллагьи аввалагьу ва ахирагьу» ила абейила, всё равно ракӀалде щвараб мехалъ. Гьединги кӀвар бугеб бисмилла букӀиналъ. Гъов гӀадас валагьила гъосул гьурмахъ, аварагас бисмилла гъос бахъараб мехалъ, цинги абунила гӀадасица Аллагьас гьаги гьаб дуца гьанже абураб калам, гьале гьаб гьаниб бугеб гьаб шагьаралда агьлуялъ абулеб жо гурила. Аварагас абунила цинги гьав гӀадасиде, щиб шагьаралдасайила мун, дур динги щибила абунила гӀадасидеха. ГӀадасица абуна жив насранияв вугила, жив Нинавайила абураб шагьаралдаса вугила жив. Нинавайила абураб шагьар, гьеб буго Мавсил, доб ГӀиракъалъул, доб городха Масулила абураб, гьелда аскӀоб гъоб Тигралъул берегалда бугеб, гьеб мехалъ букӀараб росу бугила гьабха. Гьениса вугила живила абунила. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги, «Мин мадинати ражули салихӀи Юнус бин Матта». Гьеб шагьар бугилаха лъикӀав Аллагьасул лагъ Юнус бин Матта, Юнус аварагасулха, Нинава. Цинги гъоб гъодилан абураб мехалъ, гьаб гъодилан именно Юнус бин Матта, гъоб шагьар бугила хер абу гӀадасица абу, дуда кинила лъаро Юнус бин Матта. Аллагьас гьагила жив гьеб жиндир шагьаралдаса къватӀиве вахъанила, Нинавалаб шагьаралдасаха, гьенив 10 чиги вукӀинчӀила гьев Юнус лъалев. Гьев дуда кисайила лъаро гьанив чиясда Юнус щивалха, дуда гьев кисайила лъаро. Цинги мун хадубги аварагас мун уммиявги вукӀаго, цӀализе хъвазе лъаларев мунги вукӀаго, аварагас Аллагьас. Цинги аварагас абула, жив вугила Аллагьасул расул, Аллагьас бицана жинда гьеб. Гьединго гъосие гъосул ккараб къисагиха бицанила Аллагьас жинде. Гьанже гьав, гъос исламалде Юнус аварагас, гӀалайгьиссаламас, жиндирго къавм исламалде ахӀараб мехалъ, гъовги исламалде рачӀинчӀеб мехалъ, гьас гьав гъов къавмги тун къватӀиве вахъунха, уна гъосул. Гъосулде абула, гьале 40 къоялдасан нужеде тӀаде гӀазаб бачӀине буго. Гъодиланги гьаб къватӀиве вахъунав, гъов цинги аварагзабазул цеве, цевеги цун гӀадат букӀанила гъов къавм, кигӀан жидеца ахӀаниги исламалде рачӀинчӀеб мехалъ гъов къавмги тун къватӀиве рахъун анилаха. Гъодилан вахъун вукӀана къватӀиве, гъодилан къватӀиве вахъунав бугев Замахшарияс абулеб буго Кашафалда, гъоз абулеб къавмасулде. Къавмал гъов, гьеб тӀаде дуца абулеб гӀазаб жидеде бачӀиналъе гӀаламатал жидеда рихьида, цинги руссина жо БетӀергьан Аллагьасухъа. 35 абулеб къоялъ, гъодилан гъоз 40 къо цӀанги Юнус аварагасулзе, 35 абулеб къоялъ, зоб цӀунила лахӀчӀера ракьазул, дозулха, гъодасан цинги рещтӀанила гъоб пар гӀодобе. Кутакаб пар рещтӀанила гӀодобе, гъоб кинабниги гъозул шагьар цӀунила. Гьеб мехалъ гьаз ретӀанила ретӀелги тӀад, бичӀчӀанила гъоздаха гъоб гӀаламат. РетӀанила ретӀелги тӀад гъоб къавмалъ, къватӀибе хӀайваналги рахъана, жидерго лъималги, руччабиги ратӀа гьарунила гъоз. Гьединго цинги гъол хӀайваналги гъозул гъол тӀанчӀиги ратӀа гьарунила, гъоб гӀазаб гъоже тӀаде бачӀинаго щолеб мехалъ Аллагьасе кӀанцӀанила гьалха, гӀоданила кинал, лъималги, руччабиги кинал, хӀатта варанаби, гъол хӀайван, чӀегӀер хӀайванал, гӀиял, гъолцин гьаркьал гьарунила. Цинги, я ХӀайю, БетӀергьан Аллагьасе ахӀанила гьасха. ТӀаса лъугьала жидеда рекӀан. Ай, тӀаса лъугьана Аллагьасдаха. ХӀатта абулаго, гъоб уже гъоб, гъозул гъоб росаде тӀаде, шагьаралда тӀаде гъоб гӀазаб щвезе цо мил букӀанила хутӀун, километр хадубиха. Гьав уже унгелъул вас Юнус. Гъодин Аллагь тӀаса лъугьана гьасда. Аллагь тӀасаги лъун, хадуб цо чи гъоваса уна, Юнус авараг гъоб росулъун гъовехун къиматца аскӀосан. Гьав Юнусида, Юнуса цӀехолосде, гьав Юнусил къавмалъул хабар лъалищила гъодал. Гъос бицуна цинги, гъов чияс гьадинаб жо кканила гъозул, Аллагь тӀаса лъугьана гъоздаха. Цинги жинца жив тӀадвуссинарила гьезда абула Юнусица. Жинца гъозие гьереси бицаралъул, гъос амручӀеха 40 къос гӀазаб бачӀина тӀаде, гъоз гьабидал хвасарлъидалъул гъов гъос гьересилан жо. Гъодинал гъозе тӀадги вуссинчӀогон инав вукӀарав гъов, гъоле гъоб гамиде рекӀараб мехалъ гъов гама инчӀо цебе, гамалъул агьлуялъ абуна цинги, нилъеда гьорцо тӀурарал лагъ вугила, гьелъ гьечӀила гьаб инан. Юнус авараг живго мукӀурлъул жив вугила, ай тӀура гьаниб тӀурал лагъ Юнус аварагас абуго Аллагьасдаса тӀурарухъа. Гъоб къамги тун Аллагьас дагӀваталде битӀа нухде рачейилан абураб къамги тун тӀурараб магӀнаха. Мун кинила жидеца рехилевила абула гъоз, гъоб можоро рехида лъелъеха. Гъоб цинги унарила цебе гама, гъов лъелъе гьагъав чи рехун гурони абула гъоз. Можоро рехула лъабго нуха Юнус гьев вачӀуна. Рехула гъозул, я цоги риваяталда живго кӀанцӀула лъелъе. Ралъдалъе цинги гама уна цебеги гьаб кӀанцӀараб хӀалда гъоб кӀудияб ччугӀалъ къулчӀулаха Юнус авараг. Имаму Суддияс абулаго 40 къо банила гъоб ччугӀил ургьибха. Цоги ЖагӀфару Садикъис абуго, радияллагьу гӀангьу, 7 къо банила, Къатадатица абулаго лъабго къо банила. Гьелеб лъабабго щибха, лъабго къо, 40 къо, 7 къо. Гьадуцинги гьенивги вукӀун рехулаха къватӀиве, гъоб рехараб къватӀиве, гъоб къулчӀараб къоги букӀанила, гъоб рехараб къо къватӀиве букӀанила ГӀашура къоха, гъоб ччугӀицаха. ХӀатта абулаго 40 къо нилъеца абуниги, Юнус авараг кигӀан заманалъ ургьив вукӀун ватани, гъоб ччугӀа кванайчӀеб. Юнус аварагасе къварилъи гьабунаги, гьаб гъусе гъоба цо къварилъи ккун бутӀицеха. Гьединан рехана нахъе гъов ракъдалде, гъов кинабго къамги цинги гъов къамалъухъе вуссана, гъов кинабго къамалъ иманги лъуна гьасда. Гьаб буго, гьеб суалги бачӀуна, щив аварагасул къавм кинабниги къавмалъ иман, ислам босарабха, иман лъураб, гьале Юнус аварагас къавм буго. Гьаб жо бихьун хадусан Аллагьас иман лъураха. Гьеб къиса бицуна, гьеб къисаги гьедилан Аллагьас жинда бицанила абула гьас, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъов гӀадаседе. Гьебмехалъ гӀадас тӀад речӀчӀула аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъосул ботӀрода, хӀатӀада, кверада убач гьабулагоха. Цинги гъов цинги гъов бихьараб гӀутбатица, шабаца цоцазда абула цинги гьагъав лагъасе щибила. Гьагъас, гьагъав аварагас гьав гъосул диналдаса вуссиндайила гьагъав гьавунгоха. Гъозухъе нахъе вачӀараб мехалъ абула цинги, балагь бугила дуе, абула жидерго лагъасде, дуе щибила, дуца гъосул гьагъав чиясул ботӀрода, хӀатӀада, кверада убач гьабуна гурила. Гьас абула цинги гъоздеха, гьаб ракьалда тӀад гьечӀила гьесдаса лъикӀав чи. Гьес жинда лъазабунила гьеб иш, бицанила жинда гьеб иш аварагасда гурони лъалареб. Ай, гьев авараг вугилаха, абунила гьас. Цинги гъос гъодилан бицараб мехалъ кӀиго релъанхъизе лъугьанила. Гъоб жидер шагьаралдаса вукӀарав авараг Юнус аварагасул жо гъос бицанила абураб мехалъ кӀиго релъанхъизе лъугьан абунила, верила гьес мун дуе дурго динги тун, мун гьанивехун вачине гурин-дилала, гьев чи дила гӀадамал гуккулев чи вугила, дур дин гьесул диналдаса лъикӀаб бугила, гьан лъугьана гъосдеха. Гьав гьадилан, гьагъав гӀадасица ислам босула гьеб бакӀалъ. Гьеб гъущиб аварагас бицараб мехалъха. Жинда жаваб гъозги кьечӀого, жив инаго ва къватӀиве лъугьараб мехалъ, цо Маккаялде щвезе цо суткалъ нух хутӀараб мехалъ, жинца бетӀер борханила эхедеха. Жинца бетӀер эхеде борхидал абулаго аварагас, жинда накӀкӀал рихьанила, жинде рагӀдуги гьабун. Цинги баларада Жабраил малаик вукӀана, гӀалайгьиссалам. Гьесги ахӀулеб бугила, ахӀанила, я МухӀаммадила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, Аллагьасда рагӀанилаха гьеб дур къавмалъ дуе кьураб жаваб, гьеб Сакъифацаха дуе кьураб жаваб рагӀанила, гьез мун нахъчӀвараб куцги бихьанила. БетӀергьан Аллагьасги духъе витӀун вуго мугӀрузул кверщел жиндихъ буго малаик, абунила Жабраил малаикас гьесде, дуца бокьараб амру гьабе гьев мугӀрузул кверщел тӀад вугев малаикасде, гьес гьеб тӀубазе буго. Цинги аварагас ахӀанила ва мугӀрузул малаик. Гъос салам кьунила гьасе, абунила, дуе бокьараб, дуе бокьани, я Бичасул аварагил, абунила малаикас, жинца гьаб кӀиябго мегӀер босиги босун гьагъаб тӀаде, гьаб кӀиябго мегӀер тӀаде ччукӀинабила ТӀаифалъул агьлуялдеха, абунила. Ва кӀиябго мегӀерги Маккаялда кӀиябго мегӀер бихьизабунила, дорасаги росун ччукӀинарилалха, абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьасха, гьав малаикас. Цоги абуна, цоги батӀа-батӀа риваятал руго гьанир, гьаб жинца бокьани къулчӀизарилан ракьалдаха, гьеб кинабниги шагьарха. Гьединаб аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьабугейила. Жиндир хьул бугила, БетӀергьан Аллагьас гьезул мугъзагьудилъан къватӀире рачӀинин гӀадамал, БетӀергьан Аллагьасе гӀибадат гьабизе бугеб, ширкги гьабичӀогун Аллагьасе. Гьанже хӀисабалиха, гьагъаб бакӀалъ, гьагъаб щиб гьабураб, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам абулеб жолъуха. Жиндир хьул бугила, хадуб лъугьинчӀищха, хадуб кинабго исламалдаги рачӀана, Кинабниги гьебго аварагасе кумек гьабурадасаги киназаса рахъана гъураса агьлуха, ТӀаифалъул агьлу. Гъодин абуна аварагас. Гьениб хьул бугила хадуб, гьенисан киналго гьел Аллагьасе гӀибадат гьабулел исламалде рачӀунел лъугьинин абун. Гьеб мехалъ цо малаикасги абунила цинги: Мун вугила, хирияв Бичасул авараг, БетӀергьан Аллагьас дуде абухъе, дуде цӀар дуде лъугьухъе, Рауфун Рахим, гурхӀулев. Лакъад жаакум сурал жаниб нилъеца азкаралда цӀалулебха. Билмуъминина Рауфур Рахим, Рауфур Рахим вугилаха мун, дуде цӀар Аллагьас кьовухъе. Гьадилан абунила. Гьанже гьениса инаго, гьенисаги анила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Нахлатил абураб бакӀалъе щванила авараг. Гьеб буго Маккаялдаги гьебго ТӀаифалдаги гьоркьоб бугеб бакӀалха. Гьенив авараг цохӀо хьвахъизе чӀараб мехалъ, гьабго жундузул къокъа бачӀанила. Анкьго къокъа букӀанила жундузул. Цоги риваяталда абулаго, ичӀго къокъа Насибинила абураб, Насибайнила абураб бакӀалъ, гьебги бугила гьеб шагьар, Шамалда бугеб шагьарха. Гьениса жундур рукӀанила гьав, авараг вукӀана къаси мехалъ гъоб как балаха. Как бала цинги рагӀунаго Къуръаналъул аяталги цӀалаха. РачӀанила гъол, гӀенекканила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо какилъха цӀалулеб аятахъ гӀенекканила. Авараг как бан лъугӀараб мехалъ абулаго Ибну ИсхӀакъица, гъозухъ гъо къокъа аварагасухъ гӀенеккун анила жидерго къавмалъухъе бицине. Гъолги, ай, гьал гьанир гьал аятал рагӀарал гьал жундул иманги лъунха, шагьадатги битӀун, жидерго къавм, жундузул къавмалъухъе анила гъуре гъол Шамалъул ракьалде гъозиеги хӀинкъи кьезе, жужахӀалдалъун иман лъечӀун. Цинги гъозги цинги иман лъунила, гъозги жаваб гьабунила рагӀараб жолдеха. Гьанже гьаб гьаниб бицунебго, аварагасда рачӀин лъайчӀила, какилъ рукӀиндал гӀенеккана гъозухъа. Гьал аварагасухъ хадуб Аллагьас рещтӀуна аят аварагасухъе, гъов рачӀун рукӀараблъи бицунебха хадуб. Хадуб рачӀун гъов. Усухъеха хадур, именно гъураса цӀидасан аварагасухъе нахъеха, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе, уже гьалав гӀенеккун вукӀарав цоги ва иман лъурав жундулги жоги рачун хадур рачӀунел, нилъеца дагьаб хадур бицинелъул Аллагьас хъван тун. Гьединан гьесаги ун. Гьанчи гъоб, гьаб Нахлатил абулеб бакӀалъ чанго къоялъ чӀунго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Маккаялде лъугьинчӀогоха. ТӀаифалда чӀун вукӀунго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо моцӀги 10 къоялъги. ТӀаифалда вукӀунго, ай, гъов къватӀиве инчӀила гьагъада 40 къо бан авараг ТӀаифалда жанибеха, гъов лъабавго гъов вацас нахъ чӀваниги, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулаго, гъоз нахъ чӀваниги гьагъара ТӀаифалда рукӀаравщинал бутӀрухъе анила жо. Щивасухъе ана жо, гьаз нахъ чӀваниги хацинго, исламалде ахӀунха гъол. Гъозги жинде жаваб кьечӀила, цинги гьагъадагӀан заман гъобаги бан нахъе вачӀанила, гъоб Нахлаталда гъоб бакӀалъги заман банила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, уже, цинги уже Маккаялде жаниве лъугьине, уже Къурайшиязда лъан букӀуна авараг гъове аравлъи. Уже Къурайшияца хӀукмуги гьабун букӀуна авараг жаниве виччангутӀизе. Жидеда данде гӀадамал рачинила унила букӀиналъ гъоз бицуна. Гьеб мехалъ цо нилъеца бицараб цӀуни тӀалаб гьабула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьебго капурзабаздаса, Къурайшиясдасанха гъос отказ гьабула гъосе. Цоги Къурайшиясдасан цӀуни тӀалаб, гъосги отказ гьабула, лъабабилев цинги МутӀгӀим бин ГӀади. Гьавги гьебго, гъов капурчиха, гъосухъе чагӀи ритӀула аварагас гьадилан, дур цӀуниялда вокьун жинде Маккаялда жаниве лъугьине къваран бокьун бугилаги абун, гьас жаваб кьола. ВитӀула аварагас хадуб, ва жиндирго васги, лъималги рачун, ярагъги бан, КагӀбаялде цевегун ахӀи бала МутӀгӀимица, гьав авараг жиндир цӀуниялда гъоркього, гьасда килищ гъазе гьечӀо, гьав жихӀуго тейлаги абунха. Аварагас хадуб чагӀиги ритӀула, вачӀун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гъоз тӀаваф гьабула, аварагас гьаб тӀаваф гьабейила, МутӀгӀимица гъов жанир рачӀун тӀаваф гьабулев вукӀинаха. Гьаб кругалде жаниве вачуна МутӀгӀимицаги гъосул лъималацаги гъоха, цӀунуха. Гьагъадилан тӀавафги гьабун, гьагъадилан гьасул цӀуниялда гъоркьогун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьанив, Маккаялда. Ва Абу Суфьян вачӀун цо МутӀгӀимиде, мун гьесда усул диналда нахъвилълъунищила, гьесда нахъвилълъунищила, ялъун гъосда гьеб цӀунизе тӀадвуссунищила, гьас абула цинги цӀунизе тӀадвуссун вугила, абула гьас, гьасдеха. Цинги Абу Суфьяница абула гъосде, гьедин батани дуца цӀунулев чиясда жал валарилаха. Гьадилан вачӀун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гъоваса гьанивеха. Гьанже гьав, гьале нилъеца бицарав МутӀгӀим бин ГӀадий авараг гьав цӀунарав гьав капурчиха, гъоле гъов нилъеца бицараб, гъол къурайшияца гьав къватӀире гъорун рукӀараб мехалъ 6 соналъ гъов цо договор бихъарав щугоязда гъоркьаги вуго гьав, гьагъаб лъикӀлъиги жинца гьабураха. Гъозда гъоркьаги вуго гьав, гьаб лъикӀлъиги жинца гьабуна. Ва Бадралъул гъазаваталдаса хадуб аварагас асирлъуде пленалъ ккведаха къурайшиял, гьав МутӀгӀимил вас вачӀуна аварагасде гьел жедер гьел чагӀи риччайилаги абун. Аварагас абула гъосде, гьав МутӀгӀимил васасдеха, гьев дур эмен гьанив чӀаго вукӀараани, эмен цеве хун вукӀунавха, гьевги жинхъе вачӀун вукӀараани, жинца гьел риччаланила, гьединги лъикӀлъи гьабурав чи вугила дур эмен абураб магӀнаха, гьав МутӀгӀимха. Гьадин абула гъос, гьединав чи вукӀуна гьав МутӀгӀимха. Гьанже гъоло КагӀбул АхӀбарица бицунебго гъоло къокъаби гъожиналъул гьасухъе аварагасухъе гӀенеккун араб мехалъ, уже авараг Маккаялдеги щвараб мехалъ, рачӀанила гъол къокъаби гъол гъураса авараг Маккаялда вугев аварагасухъе, гьелги рукӀанила 300. Гьагъаб ХӀажун гъоло нилъеца бицараб Хадижат юкъунги бакӀал. Гьагъаб бакӀалъе рачӀанила гъол, гъозуцин цо аварагасухъеги вачӀанилаха: «Я Расулаллагь, гьадилан къан бачӀун бугилаха жедер духъе, мунго нан чӀвазе». Аварагацинги къотӀи гьабузе гьадияб булана мехалъ жив вачӀинин абун. Гьанже Ибну МасгӀудица бицунеб буго, радияллагьу тагӀала гӀангьу, аварагас абунила жедеде, асхӀабзабазде, жинде амру гьабун буго Аллагьасул рахъалъан нужер вацал женазе Къуръан цӀализе. Нужеда гъоркьа дида цадахъ рекӀелъ цо гьитӀинаб мискъалу заррагӀанас гьадинаб гьитӀинаб жоцин чӀухӀи гьечӀев чи. ЛъабцӀул такрар гьабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, жив вахъанила тӀаде Ибну МасгӀудха, радияллагьу гӀангьу, аварагасда тӀанила. Гьанже гьаниб чӀухӀилареб нилъеца цо чӀухӀараб ретӀел ретӀи гьеб, гьединаб жо гуро гьаниб. ХӀакъаб жо къабул гьабизе, хӀакъаб жо къабул гьабиялдаса чӀухӀи рекӀелъ бугев, цо гьитӀинаб рекӀелъ бугев чиндаса вачӀунгел абураб магӀна аварагас. Цинги Ибну МасгӀуд вачӀуна цадахъ. Ибну МасгӀудица абулаго, анила жал гъолоб ХӀажун гъоб бакӀалъеха, гьаб бакӀалъе гъоз къотӀи гьабун ккараб бакӀалъе. Гъуре жал щвараб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, хӀатӀица гьадинаб хӀуш цӀанила гьудул, жинда цебеха. ЦӀанила хӀуш, гъосги жинде абунила, гьаб хӀуш бахун мун гьанивехун вачӀунге. Мун хӀуш бахун гьанивехун вачӀани, дуда живги вихьизечӀо, дида мунги вихьизечӀо къиямасеб къо чӀезегӀан, абунила аварагас. Цинги цоги риваяталда абулаго, дуца щибниги жо бицунге, мун кӀалъаге, жив духъе вачӀина. Гьадуги абулаго, дуда гьениб бихьизебго батӀа-батӀа жоха, мун хӀинкъуге. Ай, мун хӀинкъуге, гьез гьабулеб жоца мун хӀинкъуге. Мун гьаб бакӀалъ чӀа, гьаб хӀушги гьаниб бахунге. Гьедин абуна жинда аварагас. Авараг кӀусан гъозда аскӀов рачӀана цин гъуре гӀадамал, гӀадамазул сипаталдаха, гъол некрал, махӀчӀерал гӀадамал, абулаго Ибну МасгӀудица. Цинги тӀаде къуланив аварагасде, Къуръан Аллагь аварагас цӀалулеб мехалъха, гьадилан тӀаде жида кканила гъозул чӀинтӀизавулин авараг хилаха. Гьадилан тӀаде къуланив гъозул Къуръаналъ гӀенеккизеха. Гъодилан гъорихьараб мехалъ жинде бокьанила гъов авараг гъозаса цӀунизе, гъов нахъе гъозаса кьаризе инеха, жинда ракӀалде щвана аварагас жинде бицараб, жив гьанив чӀезе кколелъул, гьаб хӀуш бахине бегьуларелъул. Цинги гъов рикьанила. Цинги жинда рагӀанила абула: «Я Аллагьасул Расулила, жидер гьаб шагьар жал рачӀа рикӀкӀад бугила, дов Шамалъ бакӀ букӀинарищха? Жал инар ругила, жидее цинги гъоб жо гьабейила. Жиндеги жидер хӀайваназеги цо квена жо кьейила». Гъозул лъун букӀунатила, гьанибги бицунго лъун букӀунатила гъозулха. Цинги аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужер квен буго бисмилла тӀаде бахъараб бокьараб ракьа. Ай, бисмиллаги бахъун кванараб нахъе ракьа букӀунарищха? Гъоб бугила нужер квен. Гьеб нужее букӀине буго обычный гӀадамаз ккунеб цо гьанал цӀураб, нилъеца цо сочный гьан гӀадинаб жо букӀине буго нужее гъоха, лъикӀаб ракьа. Цинги нужер хӀайваназе букӀине буго гъоб ракха, хӀайваназул рак, гьеб буго гъозул квен. Гьебги гьедиланго гъоб обычный хӀайваналъ кваналеб мугь гӀадилан лъикӀаб букӀине буго гъозиегиха. Нужер хӀайваназе. Абунила аварагас, рагӀанила жинда абуго Ибну МасгӀудица, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьанже гьаб жо батила, диналъул вацал, нилъер гӀемерал рагӀунарищ гъоб ракухъилалде аскӀоре ине лъикӀаб гьечӀила, умумуца бицунарищха? Гъоб, гъолъул магӀна, гъоб мисалалъ гъора гъо жундузул хӀайванал рукӀине рес букӀун, гъоб кваналаха. Гъолъие зарал нилъехъан ккани, жидедаго гьитӀинаб гъозда хъвараб жо цо зарал гьабун нилъ гъоло жундуца нилъее зарал гьабиялъха. Гьебго гъоб ракьа къед гъобгиха. Хадуб абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъодилан гъоз абураб мехалъцаха, нужер ракьа квен, нужер квен ракьа бугила дов жундуца абуна аварагасда, я Расулаллагьила, гьеб гӀадамаца гьеб ракьа, гьеб махӀцин гьабулила. Мисалалъе босани, хӀажат тӀубан хадусан гъолъгун рацӀцӀалъи гьабунха, гьелда релълъарабги. МахӀцин гьабулила, гьеб цинги жидеца кинилаха кваналеб. Гьеб мехалъ цинги гьукъанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, умматалъего ракьаялъ букӀа, бакъвараб ракалъ букӀа рацӀцӀалъи гьабизе. Гьелъ гьукъарабгила гъоз гьарараб мехалъцаха, гъоб гъозул квен букӀиналъ. Нужеца гьеб жоялъгун гьелдаго тӀадецин борцун абулаго, мисалалъе, вообще рацӀцӀалъи гьабичӀунги тӀаде, мисалалъе, нилъеца гъолде хӀажат тӀубазеха. Гъобго, гъоб бакъвараб гъоб рак букӀа, ракьа букӀа. Гьеб тӀадего тем более абулаго гьанибха. Гьединан аварагас гъоз гьарараб мехалъ гьукъанила, гьаб гъозул, нужер вацазул квен бугила гьаб, нужеца гьеб жо гьабугелаги анха. Гъобги гъодинан гьабулаго нилъее зарал гьабизе рес букӀиналъха. Гьединал щиб кканила гъоба. Гъол анила гъурасацин, ан хадуб нижеца цӀехана, я Аллагьасул Расул, гьал щалила рукӀар, гъолоб абуна, нилъеца абуна, насибинила абураб бакӀалъа гьал жундур рукӀанила гъоле абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасха. Гьанже хадубги абулаго, аварагас гъосе мун кьижаравщила, мун гьенив чӀун гвамезе кьижаравщила, Ибн МасгӀудица абулаго, жив кивила кьижулев. Гъов дуде тӀаде гъол рачӀина рихьараб мехалъ, дилан тӀад къун вихьараб мехалъ жив дуе кумек гьабизехъин вачӀинехъинцин вукӀана, я лъугьунел гӀадамал ахӀизехъинцин вукӀана жив, аварагас абуна гъосул мун кӀалъазе кӀалъаге. Гъодилан дуца гьабун къарани абулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги мун жинда къиямасеб къо чӀезе вихьизе вугинчӀила Ибн МасгӀудха. Гьединаб къиса ккола гьеб Ибн МасгӀудилги аварагасулги гьеб жундузулгоха. Гьанже общий лъабго нухалъ, гьеле гьеб жундулгун общий гьабунила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Къуръан цӀалун аварагас гьезиеха. ТӀоцебесеб гъоло вахӀю рещтӀараб мехалъ гъоло гӀуказилавра базаралде инагоги, гъобаги гъодиланго гъо авараг, гъо как балеб мехалъ гъос Къуръан цӀалун гӀенеккана жунду гъосухъ. КӀиабилеб гъоло ТӀаифалдаса вачӀинаго, лъабабилеб гьале гьаб гьанже Ибн МасгӀудил нилъеца бицараб Маккаялда вугеб мехалъха, гьадилан гӀенеккана гъозухъоха. Давсил абураб тухумалъа вукӀуна ТӀуфайл бин ГӀамрил абурав чи. Гъов вукӀуна кутакалда цӀодорав, гъозул шагӀирги вукӀуна гъов, рагӀи битӀарав чиги гъов къавмалъул. ВачӀуна гъов Маккаялде. Маккаялде вачӀун давсица бицунеб буго. Гъол къурайшиял жинда сверун лъанила, гъоз бицанила, верегилаха, гьаб жедер гьаб жамагӀатги бикьизабурав, гьаб жедер умумуги какулавги гьав чияс бицараб жо мун божугела, жедер лъада фитна ккезе гундила дурлъила, верела мун асухъ гӀенеккугела, гьан лъуна гьав сверун гъосдеха гъов, гъодинав цо къадру бугев чи вукӀинилан. Гьас бицунеб буго, гъов тӀаса инчӀила жинда гъов КагӀбаялда цеве жив щвезегӀан, хӀатта гъоз гъов аварагас гъоба цӀалаби Къуръан рагӀун гуцӀи жиндир гӀинзуни квас-квасал къазарун лоз. Жо гъозухъ аварагас гӀенеккун гуцӀиха. Щванила жо аскӀове, Аллагьас жинда рагӀин абунила аварагас цӀалулел аяталха. Гьагъа квас-квас гӀинзун ругониги-ха. Гьас абулаго цинги, гьаб балъгояб жо гьечӀилаха, къабихӀабги берцинаб жоги батӀа бахъизе лъалила чиясда. Цинги жинда рагӀанила гьав аварагасул рахъалъан гьаб кутакалда берцинаб рагӀи, валлагь, жив гьасде аскӀов инила гьас щиб бицаниги. Анила аскӀове, бицанила цинги, гьадинаб жо бугила дур къавмалъ, жиндир бицана жинде, духъ гӀенеккугела, цинги гьеб щибила дуца гьабулеб бугеб жоха. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьесие цинги аятал цӀалунила. Аятал цӀалараб мехалъ, цинги аятал цӀалун исламалдеги ахӀанила. Ва Къулгьуги, Къул агӀузу бираббиннас, Фалакъги цӀалуна жинда гъосха, абулаго гьасха. Гьединаб гъов щиб жинда жеги рагӀинчӀила гьав, гьасги абулаго, ислам босула гьас гьаб бакӀалъ, цинги абула гьас: «Я Аллагьасул Расулила, жив жиндирго къавмалде нахъе ине вугила. Дуца дугӀа гьабейила жинде тавфикъ кьейин абун жинца жиндирго къавмгиха исламалде ахӀизе». Анила жив нахъе, аварагас дугӀаги гьабунила. Дове щвараб мехалъ эменасде абунила жинца, довегӀан айила жиндасан жиндир эменасде, уже жив дур диналда гьечӀила, жинца МухӀаммадда иман лъун вугила. Эменас абуна цинги, гьеб дур дин жиндир дин бугила. Босанила инсуца, жиндир инсуца ислам. Гьебго жинца жиндирго чӀужуялдаги абунила. Жиндаса рикӀкӀалъейила, жинца ислам босун вугила, нужер диналда жив гьечӀила, гъолъги абунила цинги. Дур дин жиндир дин бугила. Гьадуб цинги жинца жинго къавмалъеги баккалаш гьабунила ислам, гъов дагьал хӀинцлъанила ислам босе. Цинги нахъе авараг дове Маккаялдеги вачӀун жинца абуна: «Я Расулаллагь, жиндир гьаб къавмалъе дуца дугӀа гьабе, гьаб исламги босичӀун, гьаб къабихӀабщина гьагъаб зина гьаб доб гьабула ругила, гьаб гӀемер ругила узухълъулха». Гьабунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, дугӀа, живги тӀаса инчӀила, гъозие гъоб исламалде гъол ахӀулев, авараг гьижраги гьабун Мадинаялдеги ун, гьаб цинги Бадруялъул, УхӀудалъул гъазаваталги лъун, Хайбаралъул гъазаваталда гъов вугеб мехалъ, жиндирго къавмги бачун, жив аварагасухъ вачӀанила гъозги исламги босунха. Гъодинан жив гъой вачӀиналъ гъоб Хайбаралъул гъазаваталда жив жал гӀахьаллъичӀониги, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, жидее гъобаса гъоб щвараб гъанимаялъул, трофеялъул бутӀаги кьунила, ай гъоб цӀи исламалде рачӀа гъозул дагьаб ракӀал исламалда щулалъизеха. Гьединан гъо аварагас цинги гьабураб дугӀаялъха жиндир кинабниги къавм исламалде бачӀана жиндирха. Гьединан гьеб къиса ккун буго гьав ТӀуфайл бин ГӀамргиха, гьаб Давсил абураб тухумалдаса. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.